الفاتحة إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته والتابعين تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ محمد إبراهيم الخلوتي، وإلى روح سيدي السيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، وإلى روح الشيخ مولانا محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلامبايان، وإلى روح الشيخ شهاب الدين البنجري، وإلى روح الشيخ نووي بن عمر البنشامي، وإلى روح الشيخ زين الدين السمباوة، وإلى روح الشيخ علي بن عبد الله البنجري المكي، وإلى روح الشيخ مسرواني عبد الباقي البنجري، وخصوصا لروح الأستاذ العظام أولياء المتقين العارف بالله الشيخ مولانا أبي محمد أمين بدلي، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين. آمين. Adapun orang yang tiada sederhana tubuhnya, maka hendaklah dikuranginya atau ditambahinya daripada yang demikian itu dengan yang patut dengan hal tubuhnya. Nah, artinya kaya ini, orang yang mandi wajib, kalau Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidin mandi wajib itu cukup banyunya 1 mud atau 1 gantang. Itu bagi Nabi. Dan itu khususiat lawan Nabi. Khususiat lawan Nabi. Walaupun segantang cukup. Tapi bagi orang kita, bagi orang kita yang awam ini, yang tubuhnya tidak istilahnya sederhana, artinya kada halus, ganal awak, atau istilahnya lamak, atau panjang tinggi besar, nah, maka itu kada cukup 1 mud. Dan kita menggunakan air itu sesuai dengan keperluan tubuh kita itu tadi. Itu yang dimaksud. Cuman kalau Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukup 1 mud sidin. Jadi dengan yang patut dengan hal tubuhnya. Artinya menyesuaikan keadaan batang tubuh kita. Kalaunya batang tubuh kita ganal atau tinggi panjang besar atau gemuk, otomatis kan menggunakan air itu lebih daripada sebagaimana yang disunatkan atau yang khususiat kepada Nabi. Artinya, seberapa kemampuan awak kita untuk memakai banyu itu tadi untuk mandi wajib, agar sekira seluruh batang tubuh badan itu tadi semuanya tersentuh dan tersiram oleh air. Dan sunat mualat pada mandi seperti pada wudu. Mualat ini bersusun, bersusun, tertib. Sunat orang mandi nang ini, mandinya tu mualat berturut-turut, bersusun. Sebagaimana mualat berwudu, tersusunnya berwudu. Dari kepala, dari muka, lalu tangan. Kepala, telinga, dan kaki, gitu. Nah, terus kaya ini jua mandi, mandi wajibnya tadi. Harus sunat bersusun. Kepala tiga kali yang semalam. Bahu kanan tiga kali yang semalam. Bahu kiri tiga kali yang semalam itu. Atau kaifiat yang pertama, cara semalam itu, sekali di muka, sekali di belakang, terus sekali bahu kanan, sekali bahu kiri. Kembali lagi, sekali di muka, sekali di belakang, sekali bahu kanan, sekali bahu kiri. Sekali lagi di muka, sekali di belakang, bahu kanan sekali, bahu kiri sekali. Nah, itu tertibnya nang kaya itu mandinya. Terus bisa jua kaifiat cara yang kedua, tiga kali di depan, tiga kali di belakang, tiga kali bahu kanan, tiga kali bahu kiri. Jumlahnya sembilan. Itu. Nah, itu sunat hukumnya. Kalau kita mandi wajib sebagaimana tertib bersusunnya wudu itu tadi. Han, jadilah beda yang kita istilahnya sakadar mendengar cara-cara baik istilahnya ibadah apapun, termasuk yang wajib ini adalah mandi. Itu beda cara mandinya dengan orang-orang soleh atau yang berdasarkan si kitab para salafus orang soleh masuk ini. Caka seandainya pang mulai batis mengubuinya atau mulai bahu mengubuinya, boleh-boleh saja, tapi kada mendapat pahala sunat mandi wajibnya itu tadi, kada mendapat pahala sunatnya. Nah, sedangkan kita ini yang sunat-sunatnya ini, yang istilahnya yang mengangkat derajat kita, yang menambah nilai ibadah kita, yang menambah taqarrub kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sunat-sunatnya ini. Semakin banyak yang sunat-sunatnya kita lakukan, semakin banyak taqarrub kita, semakin banyak nilai ibadah kita, dan semakin banyak derajat yang diangkat oleh Subhanahu wa Ta'ala, nilai ibadah kita. Kalau ulun lah, artinya seada yang pernah belajar fikih nang ini, tidak sedetail, tidak istilahnya sepanjang bicaranya yang dibicarakan oleh kitab Sabilal Muhtadin ini. Baik istilahnya istinjanya, wudunya, hingga kepada mandinya itu. Tidak sedetail dan serinci yang di dalam kitab Sabilal Muhtadin ini. Dan sunat bagi perempuan yang haid dan yang nifas, kemudian daripada mandinya, bahwa mengeringkan ia akan bekas darahnya dengan kasturi, seperti dibubuhinya kasturi itu pada kapas dan dimasukkannya akan dia ke dalam farajnya pada tempat yang wajib membasuh dia daripada farajnya. Nah, ini sunat bagi perempuan nang haid atau yang nifas, kemudian daripada mandinya. Nah, ini anu bula lain mandi wajibnya. Ini lain mandi wajib, mandi biasa. Mandi biasa. Kalau mandi wajib lebih lagi. Nah, ini sunat. Jadi sesudah mandi haid dan nifasnya, sesudah mandi begitu. Nah, ini belum lagi mandi haid, belum lagi mandi nifas. Terus kalaunya mandi haid, nah sesudahnya itu sunat. Itu mengeringkan daripada darah haid dan nifas itu tadi, kemudian daripada mandinya, bahwa mengeringkan ia akan bekas darahnya dengan kasturi. Maksud kasturi itu, buai, sejenis yang bau-bauan yang harum. Sejenis bau-bauan yang harum. Kalau anunya kan minyak kasturi. Cuman sejenis bau-bauan yang harum kaya itu. Nah, tapi lah sejenis bau-bauan harum yang dibolehkan oleh hukum agama kita jua. Kontroversi, Bu ai, masalah pengawet daripada pewangi itu tadi. Kontroversi pewangi, nah, anu, pengawet pewangi itu tadi. Nah, munnya handak beihtiyat, baik apakah ihtiyat kaifiat kita, nah, itu sudah sabun haja. Itu sudah anu itu, anu istilahnya dijamin keabsahan kesuciannya itu tadi. Jadi sunat. Caranya yaitu dengan kapas lalu dibalut ke, istilahnya ke tempat faraj itu, faraj perempuan, agar sekira yaitu menghilangkan bau begitu, menghilangkan bau. Itu sunat itu. Maini pian lah, kalau hanya sekadar nang sekolah haja, nggih, kada mengaji kitabnya atau kada mengaji istilahnya kitab-kitab orang-orang saleh fikihnya itu, kada ketemu ini. Kada ketemu cara-cara mandi yang menurut istilahnya salafus saleh, orang-orang saleh itu tadi. Maka kita nang ini kan khususnya kaya ibu-ibu itu pasti mengalami. Amun kaya nang laki-laki nang ini pang, belajar itu wajibkah hukumnya? Wajib inya belajar hukum itu pada ketika inya sudah mempunyai istri. Wajib inya belajar hukum itu laki-laki tadi untuk melajarkan kepada istrinya. Amunnya beisi anak, wajib inya melajari dan memberitahu, mengajarkan hukum-hukum haid itu tadi. Amunnya kada, itu pian berdosa dan bertanggung jawab itu tadi. Nah, cuman amun handak kada istilahnya ngalih, handak kada repot, kita nih selaku orang tua handak kada repot, handak kada ngalih melajari anak lawan bini itu tadi, amunnya bini disuruh ke majelis taklim. Laki menyuruh ke majelis taklim, "Nah, aku nah, umanya ai, kada kawa melajari ikam. Jangankan melajari ikam, aku haja kada tahu nang apa itu haid. Dan aku haja kada tahu nang apa itu nifas. Dan aku haja kada tahu apa itu wiladah," dan seterusnya. Nah, supaya isinya aku ini kada menjadi beban dan gugur kewajibanku, nah, ikam sana tulak belajar mengaji. Ini ongkos nukar bensin. Amun sudah ada kendaraannya, amunnya belum ada kendaraannya, nah, ini nah 10 ton nukar kendaraan. Sekali panen 10 ton, julung duitnya, nukar kendaraan, nukar minyaknya. Nah, maka nang itu gugur kewajiban seorang laki terhadap suami, ya, terhadap istri tadi. Amunnya anak, itu wajib melajarinya. Apabila kita kada mampu atau kada kawa, ada kalanya kada mampu karena istilahnya terbatas ilmu pengetahuan kita, ada kalanya kada mampu dengan waktu dan waktu kita. Nah, nang itu sekolahakan nang di bidang itu. Artinya di bidang agama atau kajiakan inya di bidang agama. Itu wajib, Bu ai. Kan ada satu riwayat. Maka pianlah aktsaru yadkhulul jannata an-nisa'u. Kebanyakan orang nang masuk ke dalam neraka itu adalah di kalangan daripada an-nisa, perempuan. Nah, karena satu saat pada ketika pian istilahnya digiring, dihalau masuk ke neraka, atau anak pian dihalau, digiring handak masuk neraka, pian lawan anak pian protes, "Wahai malaikat, Kalau masalah istilahnya ulun digiring handak dimasukkan ke neraka kada keberatan. Cuma ulun dulu handak minta pertanggungjawaban daripada suami, daripada abah ulun, karena ulun jadi istilahnya nang kaya ini masalahnya, praharanya di yaumil kiamah ini, karena laki ulun, abah ulun dulu kada pernah mengajarkan masalah ini. Nah, maka menuntut itu tadi. Kalunya nang laki alim, artinya berilmu, berpengetahuan, kada melajarakan itu, handak masuk surga kada bisa. Kada bisa. Dan akhirnya dibuat bersama. Si bini-bini, si anak ini pun demikian. Tukarakan kitabnya, bayariakan istilahnya asramanya, bayariakan makannya, bayariakan SPP-nya, bayariakan tahunannya. Itu kira-kira ini kadada pang lalakian lah, atau pian haja gin? Nyaman mana, Bu, melajari lawan istilahnya begawi? Melajari anak lawan begawi mencari duit, kira-kira nyaman mana, yo? Nyaman mana? Han. Maka kita lah, amunnya istilahnya mana melajari, mana mencari duit, bah, anu banar pian. Nggih, mana melajari, mana mencari duit. Luar biasa banar. Amunnya semata kita mencari duit haja, nang melajari. Nah, ini. Nah, ini pulang, Bu lah, nang kaya ulun nih. Kan amanah pian nih, nang kacungkungan nang ini nih. Makan 600 sebulan bayar. Wayah ini. Tahunan tiga balik setahun bayar. Wayah ini, mulai lagi bahari sampai wayah ini kada naik-naik. Mulai bahari sampai wayah ini tiga balik haja kada naik-naik tahunannya. Nah, nang itu nah. Sehari haja ulun meninggalakan itu pian berat. Hari Sabtu ke Martapura, malam Minggu ulun bulik jam 1 datang. Hari semalam ke Amuntai. Nggih, datang di Kapuas jam 12 malam, setengah 2, jam 12. Handak mencari kapal kadada. Kada kawa bulik, besokan tadi bulik. Nah, besokan tadi tuh, itu setengah hari sekolah. Jadi, berat amanahnya melajari. Nah, maka itu wajib kita pian. Kalau istilahnya nang lain daripada itu kada dituntut. Kalau masalah yang lain, itu pian nang masalah agama ini dituntut itu sebagai kewajiban. Ya itu tadi, Bu lah, nyaman begawi kah, nyaman melajari kah kira-kira? Nah, itu mulai rukun istinja, rukun wudu, rukun mandi, rukun tayamum, imbah itu hanya rukun sembahyang, puasa, dan rukun muamalah pulangan. Inya begawi atau isinya bermasyarakat. Itu ada ilmunya semuanya itu dalam agama. Nah, itu sunat-sunatnya, Bu lah, tadi bagi perempuan tadi. Nah, mun kaya pian ini kan sudah belajar nang ini, kewajiban laki pian tu hilang. Artinya dengan menuntut ilmunya itu sudah. Seperti dibubuhinya kasturi. Maksudnya dibubuhi kasturi itu mun dianui minyak kaitu nah. Sejenis bau-bauan yang harum itu pada kapas dan dimasukkannya ke dalam, akan dia kapas itu tadi ke dalam farajnya, artinya ke dalam kemaluan perempuan itu tadi, di darah, bekas darahnya dengan kasturi. Pada tempat yang wajib membasuh dia daripada paradnya, dan disuruhkan yang demikian itu oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari karena ini adalah sunnatnya itu muakkadah, maka makruh meninggalkan dia. Nah, ini belah perempuan yang mengeringkan darah haid dan darah nifas itu tadi dengan jenis yang bau-bauan yang harum, itu sunatnya sunat muakkad. Apabila tidak dilakukan, makruh hukumnya. Makruh. Arti makruh itu sesuatu nang dibenci, sesuatu nang tidak disukai oleh hukum syariat kita, oleh sunnah Nabi kita. Itu makruh. Sesuatu yang dibenci. Maka pianlah yang makruh ini pinanya sepele, kalau bahasa Arabnya makruh, bahasa kitanya itu dibenci. Seseorang nang dibenci, seseorang nang kada diketujui, nang dibenci, itu biasanya pian kada nyaman kita. Kalau kita dibenci orang, kita pasti ada rasa kada nyaman. Nah, kalau Allah membenci, kalau hukum kita membenci, kalau sunnah Nabi kita membenci, maka kehidupan kita ngini, perasaan kita ngini, jiwa kita ngini, nah, ada kada nyamannya. Itu. Pinanya kan sepele haja nih. Sepele haja nang makruh nang itu, tapi sangat berpengaruh dalam kehidupan jiwa kita, ketenangan kita. Caka bahasa Banjarnya tuh banyak pusangnya. Karena napa? Karena kita ngini banyak melanggar nang makruh-makruhnya. Khususnya kaya babinian ngini tadi nah. Khususnya kaya binian. Makruh hukumnya bila meninggalkan mengeringkan darah tadi dengan tidak memakai jenis nang harum-harum atau bau-bauan. Maka dari karena ini adalah sunnatnya itu, dan sunnatnya itu muakkadah, maka makruh meninggalkan dia, karena bahwasanya ia membaiki tempat dan mengharumkan dia, dan menyegerakan ia akan bunting sekira-kira menerima ia baginya, demikianlah tersebut di dalam Tuhfah. Han, jadi berpengaruh, Bu ai. Anu, caka bahasanya tuh tingkat kesuburan rahim perempuan itu sangat isinya berpengaruh daripada kebersihan dan daripada kebersihan dan istilahnya, ya kebersihan ai daripada parot rahim perempuan itu tadi, berpengaruh kesuburan. Tapi pulangan lah, di sisi lain misalnya subur, amun nang ba-KB dimapa? Nggih, biar nang 10 kali subur amunnya ba-KB, kada mau istilahnya beranakan jua, kada mempunyai keturunan jua. Buh pian kada nyaman istilahnya kada bisi keturunan. Orang nang punya keturunan satu dua haja gin kada nyanyamanan, apalagi nang kadada bisi keturunan. Pada ketika sakit, pada ketika isinya tidak kuat, pada ketika istilahnya ada sesuatu. Nah, itu amunnya kadada bisi keturunan, kan susah. Nah, ini berpengaruh dari istilahnya seseorang perempuan nang haid, seseorang perempuan nang nifas, dengan istilahnya membersihkan dan merawat. Ini belum mandinya lagi, belum cara mandinya, belum cara mandinya. Urang bahari itu, Bu ai, alim-alim ke majelis taklim ini, urang bahari itu, bah, makanya urang bahari keturunannya bisa sampai 12 lusin jar urang bahari. Maka pian amun anak banyak ni kada Salah satu di antaranya ada yang alim, salah satu di antaranya ada yang sugih. Anak banyak ini, salah satu ada antaranya nang alim, dan salah satu di antaranya ada yang sugih. Tapi amunnya istilahnya kada banyak, kada alim, kada sugih, rugi banar. Nggih, rugi banar. Itu buat tersebut di dalam Tuhfah. Dan jika tiada diperolehnya kasturi, maksudnya sejenis bau-bauan minyak yang harum, maka sunat dengan barang yang berbau-bauan yang lainnya. Nah, urang bahari itu pian sampai-sampai, Bu, sampai-sampai urang bahari itu dupa dibanam, dupa dibanam, lalu istilahnya ada kain. Kan bahari kada ada kapas. Kain, kalau bahasanya tuh gumbal. Kalau bahasanya kan gumbal. Jadi ada kain sudah dicuci, sudah ditapas, kering. Nah, kain itu, Bu ai, diukup, diukup dengan bau dupa. Jadi dibakar dupa tadi, lalu kain tadi diukup, diukup kaitu nah, dengan kukus dupa yang harum itu tadi. Lalu dipakaikan, dibalut ketika sudah habis mandi, mengeringkan daripada darah haid dan nifas itu tadi. Han, urang bahari, anu, bahasa itu kalau urang Banjar tapih lampin. Tapih lampin kalau bahasa Banjarnya. Kalau bahasa Jawa kan gumbal kaita. Nah, jadi cuma bersih ditapas. Jadi dibakar dupa itu tadi, lalu diukup supaya bebau harum, anu, kain itu tadi. Lalu dibalut, dipakaikan ketika sesudah mandi, bersih, membersihkan daripada darah nifas dan haid itu tadi. Han, sampai kaya itu hukum agama kita mengatur, saking istilahnya baiknya dan indahnya, bagusnya begitu. Mua jarang pian. Kalau kada istilahnya, ya tu pang, kalau kada takaji kitab nang bujur-bujur sunnah para ulama, sunnah para wali, sunnah para salafus orang solih, kada ketemu nang kaya ini. Maka lain pian hidup urang nang menjalankan hukum syariat ini lain, lain. Baik kesehatan, lebih-lebih kebersihannya. Baik kesehatan, lebih-lebih kebersihannya. Dan jika tiada diperolehnya akan dia, maka sunat dengan tanah lumpur. Dan jika tiada diperolehnya akan dia, maka memadai menghilangkan karahah, artinya benci itu dengan air. Dengan air. Ini sudah habis jalan, sudah. Sudah habis jalan. Kadada lagi, saking istilahnya kada baduit manukar benda atau istilahnya memiliki benda-benda nang harum-harum itu tadi. Kapampiannya dengan air, dengan banyu. Asal jangan istilahnya tidak dibersihkan lah kaitu. Tetapi tempat yang demikian itu jika tiada ada perempuan itu di dalam iddah wafat dan tiada ia ihram. Nah, ada pulang lain lagi nih, Bu lah. Nah, ini nah, ini dasar jarang sama sekali nih. Bini-bini nang haid, nang nifas, sesudah inya mandi, lalu mengeringkan darah haid dan nifas itu tadi dengan menggunakan jenis harum-haruman itu tadi, si bini-bini ini inya kada beriddah kematian suaminya. Amunnya isinya kematian suami, lalu inya beriddah selama 4 bulan. Nah, selama 4 bulan tu kan empat kali haid. Nah, kada boleh itu memakai nang harum-haruman itu tadi. Haram hukumnya. Haram hukumnya. Atau inya dalam keadaan berihram di Mekah sana, di Mekah sana memakai kain ihram, masih dalam istilahnya ihram. Kain ihram tu kada belepas, masih belum tahallul. Nah, maka inya kada boleh mengeringkan darah haid dan nifas tadi sesudah mandi tadi dengan menggunakan jenis nang harum-harum. Nah, misalnya lah pian meninggal laki pian. Nah, mulai hari pertama sampai hari nang ke-120 hari, itu tiga kali misalnya menemui haid. Nah, kada boleh pian itu sesudah mandi, artinya mandi biasa, lalu mengeringkan, membersihkan daripada darah haid dan nifas itu tadi menggunakan jenis nang harum-harum di pembalut itu tadi. Kada boleh, karena pian dalam keadaan iddah wafat atau kematian suami. Nah, ini jarang, Bu ai. Jarang. Nang biasanya nang kita dangar, Bu lah, bini-bini nang suaminya meninggal selama 120 hari kada boleh berdandan, bersolek, lebih-lebih memakai yang harum-harum. Kebanyakan kan itu nang kita dangar. Nah, padahal sampai istilahnya mengeringkan darah nifas dan haid tadi dengan menggunakan nang benda nang harum-harum atau minyak harum, itu kada boleh. Karena dalam keadaan iddah kewafatan suami atau kematian suami. Amun nang kita sudah, nang pernah kita belajar, nang sudah liwat, itu tadi, nang istilahnya masalah bedandan, masalah bersolek. Kalau bahasa Banjarnya itu napa ya? Ya, bebingking tu ja tu nah. Tuh. Dan jika tiada diperolehnya akan dia, maka sunat dengan tanah. Adapun jika ada di dalam iddah wafat atau ada ia ihram, maka haram atas keduanya memakai kasturi dan bau-bauannya yang lainnya. Nah, Bu, amunnya dalam keadaan kematian suami selama 100 hari atau dalam keadaan masih memakai kain ihram, belum tahallul, nah, itu haram memakai wangi-wangian pas pada ketika membalut, mengeringkan darah haid atau darah nifas itu tadi. Mang, ini pian amun tulak ihram atau tulak haji atau tulak umrah kada mangaji masalah ini, balabar. Nggih, maka kan biasanya nang ngaran istilahnya jangankan di kampung, di Mekah, di Arab, di kota besar sana, di kampung haja gin kaluar rumah biasanya kan bebinian ini apa, Bu? Handak napa, Bu? Handak berdandan, handak bebingking, mode aksi lah kaytu. Nah, itu apalagi istilahnya di dalam perjalanan di tengah, istilahnya tengah kota orang banyak. Nah, amunnya kada tahu hukum ini, lalu menggunakan jenis barang nang harum-haruman atau sejenis minyak harum-haruman, padahal kada boleh hukumnya nah itu. Tetapi sunat bagi yang beriddah wafat membubuhi sedikit daripada pucuk atau untai kan ya, pada farajnya. Dan jika ada ia daripada najis bau-bauan sekalipun, maka yaitu dimaafkan karena sedikitnya dan karena hajat membaiki tempat dan mengharumkan dia. Nah, cuman boleh ai, tapi sedikit haja. Karena istilahnya menghilangkan makruhnya tadi pang, supaya kada makruh. Nah, sedikit haja. Kada boleh nang model istilahnya nang kaya baunya sampai istilahnya model menyengat bau harum itu nah. Kada boleh. Sidin. Dan sunat bahwa jangan mandi atau mengambil wudhu pada air yang tenang, yang tiada luas, supaya terpelihara ia daripada qadar, kotor. Nah, ini pulangan bula. Ini kan kisahnya sunat mandi nih. Kisahnya kan sunat mandi. Nah, anu, apa ngarannya? Sunat bahwa jangan mandi atau mengambil air wudhu, banyu itu nang dalam keadaan tenang, nang kada mengalir, tapi banyunya kada banyak. Amunnya nang kaya kolam nang ganal ngitu, tapi bula ai, amunnya banyu nang itu pian kada mengalir, istilahnya lain banyu dirai itu ja, banyu nang di keduan itu, nah amunnya kawa, inggih usahakan jangan, baik gasan bawudu maupun gasan mandi. Kenapa? Amunnya istilahnya mandinya sah, wudunya sah, baunya tu nah, Bu. Kadang-kadang kan kaya bau bangas bahasa Banjarnya tuh. Kadang-kadang kan kaya bau lamuk. Itu pada ketika dipakai wudu lawan mandi itu tadi. Nah, amunnya kada kawa jua, Bu ai, diulahkan saluran, dibikin pipa, pralon, ditambusakan ke parit. Jadi ketika inya istilahnya banyu pasang naik, banyu surut turun. Lalu nang itu tadi kada makruh hukumnya mandi dan bawudu di tempat banyu nang itu tadi, di kolam itu tadi. Amunnya kadada tembusannya, kadada kemana-mana banyunya. Nah, itu walaupun istilahnya sah karena lebih daripada dua kulah, maka itu hukumnya makruh jar sidin. Usahakan jangan jar sidin itu. Usahakan jangan. Maka dasar bujur pian. Ulun kan pernah imbah memandikan orang mati atau imbah menyembelih kambing, menyembelih sapi. Nah, amunnya imbah memandikan orang mati, rajin ulun handak baudu nih. Nah, baudu di sumur, di keduan nang di perumahan nang itu, dasar bebau ya. Apalagi betetapas di situ sambil mandi sambil bakamih. Bebau banyunya, makruh. Nah, supaya isinya kada makruh itu tadi, dibikin pralon. Dibikin pralon nang airnya itu bisa keluar masuk nang kaya itu. Kebanyakan kan dibuntu anunya itu. Nah, Bu, cakanya kita kada mengaji, ini kada tahu nih. Dikira biasa-biasa asal banyu ai. Dikira biasa-biasa asal banyu. Rancak itu ulun nang imbah memandi urang mati, lalu handak menyembahyangkan baudu, banyunya tu kalau bahasa Banjar, Bu, bau bangas. Kalau bahasa Jawa bau apa, Bu? Itu. Bau itu. Apalagi sampai berubah banyunya. Hirang. Banyunya hirang. Bebau banar. Nah, itu. Kada baudu, tiap urang mahadangi menyembahyangkan kifayah. Baudu, baunya nang kaya itu. Dan kita kada termasuk isinya melaksanakan sunnah daripada wudu dan sunnah mandi atau sunnah yang lainnya. Dan sunat, kalau di sini bola supaya terpelihara daripada air yang qadar. Maksud air yang qadar itu air yang kotor. Supaya kita terpelihara daripada air yang kotor itu tadi. Ujar bula kada tahu jua pang, ujar ngini nah. Anu, setiap bau-bau atau aroma-aroma nang kada nyaman, setiap bau atau aroma-aroma nang kada nyaman, jadi makruh itu, Bu ai, karena di situ disarangi atau ditempati atau istilahnya disukai oleh para jin. Itu buah. Nang jadi dimakruhkan nang itu nah, nang bau aroma-aroma nang kada nyaman, nang istilahnya nang bau-bauan nang kaya anu itu, itu adalah disukai, ditempati para jin. Nah, nang itu. Amun kaya Lutfi ini nya katuju banar bae urang-urang nang anu jin nang itu. Kenapa? Jadi duit inya manambai. Ujar Lutfi nah, cok carucuk hinggap di kayuan. Parut Uhai mancucuk, hilang kada tahuan. Bukah jinnya, dapat duit Lutfi. Nah, maka katuju banar inya mangaji nih, handak malihat jin. Napa malihat jin nang itu? Katuju banar inya mencari ilmu handak malihat jin. Kada sing guringan, kada sing makanan, manciling mata ya nang malihat ngitu. Han, handak mamandiri jin. Nah, jadi setiap nang bau-bauan kada nyaman, aroma-aroma nang kada nyaman itu, nang jadi dimakruhkan itu illatnya karena di situ adalah disukai atau disarangi atau ditempati oleh para jin. Nah, itu. Dan sunat bagi orang yang junub dengan keluar mani, bahwa jangan mandi ia, melainkan kemudian daripada berkamih, dari karena jika didahulukannya mandi daripada berkamih dan keluar serta kamih itu yang tinggal daripada maninya, maka jadi batalah mandinya. Nah, ini nah. Ini jarang sama sekali nih. Bagi orang yang junub keluar air mani, baik bini-bini maupun laki-laki, itu jangan mandi dahulu, kecuali inya ada bakamih. Kecuali inya ada bakamih. Karena dikhawatirkan sesudah mandi, beberapa kemudian ada bakamih. Lalu keluar air mani sisa di dalam itu tadi. Maka batal hukumnya mandi junubnya tadi. Nah, ini pondokan nih hati-hati. Pondokan hati-hati. Bemimpi naik pohon, gugur lalu basah. Cuman basahnya di antakan selawar haja. Kada nang ke kepala basahnya. Di selawar gin sedikitannya aja betubal basah. Nah, maka itu ikam kada kawa mandi dahulu kalau kada bakamih. Nang dikhawatirkan, amunnya mandi sebelum bakamih, nah itu sesudah mandi lalu bakamih dan ada keluar sisa daripada air mani itu tadi, maka batal hukumnya mandi junub itu tadi. Maka bila batal hukum mandi junub, dan inya hukumnya junub. Bila junub kada boleh sembahyang, kada boleh baca Quran, kada boleh masuk masjid, kada boleh menyentuh Al-Quran, tawaf dan lain-lainnya. Bah, pian amunnya istilahnya kada alim, habis ah. Banyak kita nang telanggar lawan tesalah. Dan sunat, kata setengah hafiz, sunat bagi orang yang mandi di tengah padang yang tiada ada baginya dinding, bahwa menggores ia pada bumi dengan guris yang berkeliling seperti daerah, kemudian mengucap bismillah dan mandi ia di dalamnya, dan mandi ia di dalamnya. Nah, nang ini pulangan lah. Ada pulang nang ini nah, sunat. Anu, kata setengah hafiz, sunat. Setengah orang-orang para hafiz mengatakan. Nah, berarti kira-kira itu termasuk kita ngini nang kita mandi di batang, mandi di luar rumah. Tapi ulun lihat amun bubuhan pian, ulun lihat di perumahan-perumahan itu ada napa, Bu? Ada terpal bakuliling, pas aja sudah nang itu. Nah, nang kisahnya ni kada ada terpal sama sekali, cuman kedoan gitu aja. Kada ada terpal, kada ada dinding. Sunat, Bu ai, pian menggaris dulu segi empat. Nah, digaris kaya di segi empat. Itu. Lalu mandi. Itu sunat. Menggaris dinding nang kaya itu. Ini kata setengah para hafiz. Gawi ja pian kada tasalah jua nang itu. Amunnya istilahnya digawi dapat pahala sunat. Amunnya ditinggalkan istilahnya kada dapat pahala. Lebih baik digawi kalo. Lebih baik digawi ada dapat anunya, faidat, fadilatnya, fadilat amalnya. Amunnya nang kita di dalam kamar sudah kada apa-apa itu. Atau amunnya nang dalam kedoan nang ada istilahnya terpal bakurung sudah kada apa-apa itu. Pas saja. Dan sunat bahwa jangan mandi ia daripada waktu nisfu nahar dan pada waktu atamah. Napa, Bu, nisfu nahar ngini, Bu? Tangah hari. Sunat jangan mandi wajib. Ini baik pian haid maupun istilahnya nifas maupun junub, jangan mandinya itu di tangah hari. Ya, jam 10 kah, jam 11 kah, asa jangan pas cagat mataharinya nang itu tadi. Sunat nang itu. Wah, yuk lih. Masya Allah pian. Nah, ini, Bu lah. Nah, yang kitab-kitab kaya ini, Bu. Sekarang ini, Bu ai, sekarang wayah ini nih, ada pahaman-pahaman, aliran-aliran, inya kada memakai ini. Kada memakai, Bu ai, ulama. Jangankan ulama, mazhab pun inya kada memakai. Kada bemazhab di Imam Syafi'i, kada bemazhab di imam mujtahid yang ampat itu inya kada bemazhab. Inya semata-mata bilanya kada ada di Quran, bilanya kada ada istilahnya di Nabi. Padahal ulama-ulama nang mangarang kitab nang ini, nang mangarang kitab fikih nang ini, sidin ilmu asal usulnya itu adalah menggali sumbernya dari Al-Quran dan menggali sumbernya itu daripada hadis. Lalu dipaham ijtihad oleh imam mujtahid itu tadi. Nah, kalau imam ijtihad mujtahid ini benar atau salah, sidin tetap berpahala. Benar atau salah, sidin berpahala. Kalau orang kita ini berijtihad kita, bilanya salah berdosa, bilanya bujur berpahala. Kenapa? Karena kita bukan mujtahid. Itu. Nah, wayah ini pian mazhab-mazhab nang ini nah. Anu, aliran wayah ini nih kada memakai sunnah, kada memakai istilahnya sunnah orang-orang soleh, kada memakai sunnah-sunnah para, apalagi istilahnya orang nang biasa haja, sunnah orang wali aja inya kada memakai. Nah, ulun manambahi sedikit, Bu lah. Hati-hati waspada, Bu ai. Hati-hati waspada kita dan anak kita daripada pendidikan-pendidikan, pengajaran-pengajaran, pondok-pondok, majlis-majlis nang berpaham nang kaya itu haja. Manyakolahakan anak pian hati-hati wayah ini. Adakah ulun bekisah lawan pian, kadadakah? Ulun mendapat istilahnya resmi data itu dari Sabang sampai Merauke, dari kota besar hingga kepada ke pelosok, khususnya negara kita di Indonesia ini, buai, ada 36 pondok pesantren dan termasuk di dalamnya itu perguruan, orang-orang kuliah, dan Islamic Center. Nang pahamannya itu bukan paham ahli sunnah wal jamaah. Hati-hati, buai. Pahamannya tu bukan pahaman ahli sunnah wal jamaah. Kalau di zaman bahari pula, di zaman mbah-mbah kita, di zaman leluhur-leluhur kita, mulai istilahnya sebelum Wali Songo, Syekh Jumadil Kubro, sampai Wali Songo, sampai istilahnya urang nang bumi darah kita, yaitu Sunan Kalijogo, dan hingga ke bawah, dan pembawa istilahnya Mustasyar NU yang pendirinya itu Kiai Haji Hasyim Asy'ari, dan hingga sampai istilahnya. Nah, itu dahulu, buai, pondok pesantren itu atau lembaga-lembaga keagamaan atau majelis-majelis taklim itu, itulah satu wadah, satu tempat untuk mempelajari ilmu agama yang baik dan benar. Satu wadah, satu tempat untuk mendidik, mengkaderisasi anak-anak duriat keturunan-keturunan kita mempelajari ilmu agama dengan baik dan benar. Wayahini, buai, kada musti lagi. Wahini kada musti lagi. Hati-hati banar pian. Terutama banar pondok pesantren. Hati-hati banar. Waspada banar pian, hati-hati banar. Pondok pesantren dan juga majelis-majelis taklim nang pahamannya nang kaya itu. Ini kawa lah dimatii ya. Ini kah? Dan sunat bahwa jangan mandi ia pada waktu nisfu hari, artinya tangah hari, dan pada waktu atamah. Atamah ini buai menjelang jam 5 lah, setengah 6. Itu waktu atamah ngarannya. Jam 5, setengah 6. Parak magrib sudah. Nah, itu waktu atamah. Jangan mandi di waktu itu. Dan sunat bahwa jangan masuk ia ke dalam air, melainkan dengan kain yang menutup auratnya. Dan jika dikehendakinya menanggali kainnya, maka yaitu kemudian daripada tertutup auratnya dengan air. Intaha. Nah, ini kisah orang anu bulah, kisah orang mandi nang di sungai, kisah orang mandi nang di parit. Jangan sekali-sekali menanggalkan isinya kain sebelum badan ini di dalam air. Caka bahasa kita tuh jangan batilanjang. Jangan istilahnya kada tertutup aurat ngini mandi. Itu bahasa kitanya itu. Andai kata handak melepas seluruh pakaian nang ini, nah, awak ini sudah di dalam banyu. Awak ini sudah di dalam banyu, hanyar handak melepas pakaian nang ini. Amunnya awak ini masih di atas dan aurat terbuka, jangan. Itu. Karena hukumnya haram. Nah, itu. Nah, nang ini bu nah, kalau bahasa Banjarnya pian, dimapa kada tapelampang. Kalau bahasa Banjarnya ini, nang kita baca ini bu tapelampang. Apa bahasa Jawanya, Bu? Tapahual kaya itu nah. Tapahual nang dibaca nang ini. Nang dibaca ini kan istilahnya semuaan kita langgar, kita baca nang itu. Cakanya mandi batilanjang. Cakanya istilahnya beganti baju, beganti tilasan, itu nah. Jangan. Walaupun orang kada melihat, jangan. Apalagi misalnya dikhawatirkan ada orang melihat. Jangan nang itu. Jangan. Intaha, sampai di sini jar sidin. Dan sunat bagi orang yang junub dan yang haid dan yang nifas bahwa jangan menghilangkan ia akan darah dahulu daripada mandi akan suatu daripada rambutnya atau kukunya atau darahnya atau kulitnya, karena bahwasanya sekalian suku-sukunya dikembalikan ia kepadanya di dalam akhirat dengan bersifat janabat. Dan dikata bahwasanya tiap-tiap sehelai daripada rambutnya menuntut ia akan dia dengan janabatnya. Nah, ini nang hati-hati banar, buai. Kalau dalam keadaan masih haid atau istilahnya masih nifas atau junub, baik laki-laki maupun perempuan, kalau perempuan kan ada haid, ada nifas, ada anu wiladah, ada junubnya. Kalau laki-laki kan kada ada haid, hanya junub. Hati-hati banar, jangan sampai rambut nang ini dalam keadaan junub begunting, mandi dahulu, mandi wajib hanyar begunting, atau mahiris kuku, atau membuangi apa nih kulit, apa ngarannya kalau bahasa anunya ini apa nih, ngapalan kah jar bahasa orang Jawa lah, ngapalan. Nah, ngapalan, lalu dikuritis kaya itu, dikuritis, dibuang, padahal masih haid atau masih nifas atau masih junub. Han. Itu kaina pada hari kiamat nanti, kulit-kulit atau rambut yang dibuang itu tadi dalam keadaan junub itu kaina dibulikakan. Dibulikakan kepada kita. Dan inya menuntut masalah inya junub, dan inya menuntut masalah inya haid, dan inya menuntut masalah nifas. Kalau bini-bini haid dituntutnya oleh rambut dan kulit itu tadi. Kalau inya nipas, dituntutnya nipas itu tadi. Kalau junub juga dituntutnya. Hati-hati, jangan sampai nang itu. Dan sunat bagi orang yang junub, berkehendak ia kepada jima atau makan atau minum atau tidur, bahwa membasuh ia akan farajnya dan mengambil wudu ia atau tayamum jika tiada diperolehnya air. Ini sunat bagi orang yang junub. Itu. Ketika inya handak minum, ketika inya handak makan, atau ketika inya handak tidur, sunat buai membasuh faraj kemaluan itu tadi dan bawudu, berwudu. Sunat nang itu. Dan demikian lagi sunat yang demikian itu bagi perempuan yang putus haidnya atau nifasnya, yang menghendaki ia akan makan atau minum atau tidur, dan hasil asal sunat dengan membasuh faraj jua. Nah, ini kalau babinian, beda nggih. Babinian nang haid dan nifas. Babinian nang haid dan nifas. Nah, inya cukup istilahnya membasuh faraj kemaluan saja. Kada baudu kaitu nah, kada berwudu kaitu. Pada ketika handak makan, handak tidur, atau handak minum. Itu buai. Nah, ini jarang pula. Ini jarang nang ini. Apalagi misalnya pian lah, misalnya pian nih ke pasar. Nih misalnya pian lah ke pasar, Bu. Ke pasar pian. Berangkat di rumah nih sambil berjalan, haid keluar tarus nih. Cuma kan pakai pampres. Mulai di rumah berjalan ke pasar, haid keluar tarus, cuma bepampres. Sampai di pasar, makan gadu-gadu, makan soto, makan wadai terang bulan. Nah, padahal minum istilahnya es jos, es macam-macam nang diminum. Padahal sunat buai dibasuh faraj kemaluan itu tadi, hanyar makan dan minum. Nah, jadi amunnya paratan haid ka pasar, dibungkus haja ka rumah memakan. Amunnya kada, cari dahulu tempat WC umum. Itu hanyar makan dan minum. Aduh, jarang banar ini, buai. Jarang banar. Makanya kita nggih kada dapat istilahnya pangkat derajat nang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nilai ibadah kita kada berkualitas nang istilahnya istimewa di mata Allah Ta'ala. Khususnya ibu-ibu nih, kada mendapat istilahnya kualitas nang istimewa di mata Allah Ta'ala, nilai ibadah itu tadi. Karena napa? Karena itu kurang nang sunat-sunatnya itu tadi. Kurang nang sunat-sunatnya. Nah, nang ini kan hampir jarang. Ini nang tahu persis kan pian saurang. Mulai umur berapa pian haid sampai wahini. Nah, pernahkah nang kaya itu tadi? Artinya pada ketika haid dan nifas, handak makan itu, handak minum atau handak guring tadi, dibasuh dahulu faraj kemaluan itu tadi. Hanyar makan dan minum dan tidur. Dan dihubungkan dengan yang empat perkara itu menghendaki zikir. Maka sunat bagi yang junub menghendaki zikir, bahwa membasuh ia akan farajnya dan mengambil wudu ia atau tayamum. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah diberi salam atasnya oleh sahabatnya padahal ia junub, maka tayamum ia karena menjawab salam itu. Han. Jadi dalam keadaan junub atau haid, ibu tadi lah nipis lah, kan kada apa-apa tuh bejikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kada apa-apa. Cuma sunat, buai. Itu bagi laki-laki nang junub tadi baudu dahulu. Karena Nabi sallam pada ketika Nabi junub, ini pada ketika Nabi junub, lalu diberi salam oleh para sahabat, "Assalamualaikum." Lalu Nabi kada menjawab salam itu. Handak baudu istilahnya banyu jauh atau kadada. Lalu Nabi betayamum dahulu. Setelah betayamum muha lawan tangan, lalu Nabi menjawab, "Waalaikumsalam." Nah, jadi baudu dahulu. Sakada-kadanya betayamum amun handak maambaca kalimat-kalimat thayyibah nang kaya tahlil, tasbih, dan tahmid itu tadi. Bermula yang diqasad dengan wudu, situ jadilah sekali lagi kita membaca, bermula yang diqasad dengan wudu sampai situ jadilah. Anu, di sini jalah ulun pian pinggang ni sakit banar. Kepala ngini masih nyenyut-nyenyut banar. Seharianan semalaman, seharian setengah malam non-stop itu di mobil. Maka kepala ni pusing pian bilanya di mobil ulun. Jadi masih kada tapi nyaman lagi nih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakati ulama'ina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa dhurriyyatina wa auladana wa li ikhwanina muslimin min ibadika sholihin wa awliyaikal muttaqin wahsyurna fi zumratin nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillah.